Sì. Non mi è piaciuto un cazzo. Sì! Dai! No, no. Dai, raga! Sì, sì, bravo, Gianni! Sì, Ari! Dai, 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 buttala dentro, Dio santo! Eccola là, eccola! Bisogna seguirlo! Dai! Dai, raga, dai! Sì, Marti! Minuti, arbitro! Oh!